Malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ cɛ in diaal ner kɛ malɛ wec gua̱a̱r cä bi jany ka live tɛkɛ message mi tɔɔn mi go̱o̱r ni jɛ ba ba̱ny gua̱a̱mɔ. Luaŋä kɔ bia jɛ cia. Thilɛ diɛn ba lath. Message in bɛ kɛ ŋä raarɛ message gan ma yɔm a wä run in cia liŋ kä news. Luɔyɛ ni conclusion dol min jɔa in ci wä duɔl kɛ na kɛ community. La nɛy ti kɔn a thɔl kɛ yio̱w team in an te nyimandan ni Yom Dieng te thi̱n. Kɛnɛ damandan ni Moses. So ci wä tekɛ meeting mi naan kɛ kɔr 2 hours ti ci wä jɔw. Jɛn kualɛ luɔyɛ wä go̱rɛ jɛ bia bä tekɛ liɛŋ thi̱n. Wä run ciɛ liŋ kä news ɛn wä ci gan ma yɔm ca report ca ŋun ɛ kɛn wä ca kɔn jiök kɔn nuɔri ciɛ ca nuɔri diaal tin kɔn thɔl kɛ yio̱w ɛ kɛn. Ɛ kui̱ gan ma yɔm ti kɔn ɛ tekɛ buɔt rɛy wec kɛ kui̱ ko̱rɛ pay tuɔɔk. Cɛ i̱ jiök ca lar ɛ kɛn ɛ gɔaa wä nɛnɛ lar ɛ community lär wä nɛnɛ. Dee yɛn lat ɛmɔ dee yɛn ɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ ma yɔm. Kä ca community ca la tɛth lɔc kan wä in detail kɔ mi nan ta̱a̱ kä news cɛ ta̱a̱ kä läri. Min cɛ message mɔ min ca bany rɛ jam ci nɛy tin kɔn in cɔal kɛ team ni tin kɔn in tekɛ tin lat kɛ lat ɛ kɛn ci tha̱a̱ŋ kiɛn ca ŋa cop ɛ kɛn. Sorry ŋän. Puɔ̱nydɛ ca jɛ yɛ cuuc. Ya. Ni kɔn in lat kɛ lat ɛ kɛn. Ca ŋa cop ɛ kɛn. Min ca ŋa cop ɛ kɛn ca yot tekɛ meeting kɛ kua̱r tin kɔn in no̱o̱ŋ kɛ message ɛ kɛn. Ruac ɛmɛ bɛ kä Mayom community kä leaders tin kɔn in kap kä kɔn ɛ kɛn worldwide. Leaders tin kap kä naath ɛ kɛn kä Mayom County worldwide. Kä kɛn kɔn in lar kɛ jɛ kɛn message ɛ ben inɛ. Go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ thin yɛn ciɛ manä kɔ diaal ko̱o̱r. Mi ci kɔn ɛ car banɛ raan banɛ jɛ luäk kä cɛ luäk cɛ wä reject ciɛ cɛ lar inɔ dee kɔn ɛ guiy dɔŋ lo̱k ɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ jiääk. Ɛn ca liŋ ɛ jiɛk ɛ puc ɛ tha̱a̱ŋ naath. Tɛkɛ nɛy ti ŋuan ni ci cop ti ca liŋ ɛ kɛn ɛ jiɛk. Duŋdɛ ɣöö ɛ la laat news kɛnɛ ruac mi ciek ɛ ruac kɔn ɛ kɛ tekɛ kɛ da̱a̱k kɛ ɣöö mi lat ini news. Thilɛ ci word kɛɛl ciɛ dee explain ɛ bɛ cop gua̱a̱mɛ dee raan ɛ liŋ thi̱n ɛ gɔaa. La naŋ ni duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛ bi thia̱k kɛ jɛ kuth jɛn ba ŋa̱l liŋ. Jɛn ɛ ku luny kɛ ŋa̱raar ko̱ ci Nuer community cɛ tekɛ duɔl ni tin kɔn in ca kuany kɛ tëk gaan Nuɛri. Cikɛ tekɛ meeting kɛ gaan Mayom. Luɔy ni yɛ min ca lar kɛ gaan Mayom County. Kä luɔy ni yɛ min pen na ɣöö bi Mayom bi na tekɛ luɔk kɛ jɛ. Ruac in ca lat a kɛn nyɔani jɛ kɛ luɔc jɔw. Jɛ wä ca kuɛn kua̱r kɔn jɛ nɛnɛ nɛ. Ci kɛn ɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ cɛ jiäk ɣöö dee Mayom dee lua̱. Kɛ nhiam ci kɛn tɛth luac ci kɛn ɛ lar Nuer community gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n. Kɛ ca̱r in ci bɛ raar kɔ kɔn canɛ ŋa̱c ɣöö mëë ci ko̱rɛ dan cɛ yiëë kä Mayom can te ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Tin la luakä gua̱thni diaal ko̱ mi la thɔl kɛn yio̱w ci wä tɛt ti kɔ̱kiɛn la kɔn ka lät ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa wä kɔn cikɛ kɔn iti te kɔn kɛ ko̱r. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ kɔn ko̱r. Mi la thɔl kɛ yio̱w ti kɔn amanä gan diaal kɔn la nyuur kɛ tɛni la thɔl kɛ yio̱w kɛ kui̱ ko̱ ba gaat ba ko̱ go̱r wal ko̱ dhɔran. Especially piny cieŋ ɛmɔ duel wal nan kɛ. Ɛ duŋ wal kɛ kui̱ buɔ̱ɔ̱ni jɛn la thɔl kɛ ni yio̱w. Ci kɛn lar kɛ tɛth lɔaacdiɛn kɛ nhiam ci kɛn community dan ci kɛn la tɛth lɔaac ca mani dap Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ca kɛ la tɛth lɔaac kɛn. Ca kua̱r diaal in kɔn ca kuany ti ni raar kɛ la̱t. Kɛ kui̱ kɛ kɛn ba gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ luäk kɛn ca kɛ la tɛth lɔaac. Ca kɔn la tɛth lɔaac bä kɔn ji̱ ti bikä. Tin kɔn in diɛɛr bä kɛ kui̱ kɛ jɛn mi tɛmɛ ci tuɔɔk kä Nuer community banɛ Nuɔ̱ɔ̱ri jiö wake up. Ca tɛth lɔaac ca lar team in lät kä ma Nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛliw. Amäni gua̱th ti kɔ̱kiɛn kɔn in la bä kɔn raar thi̱n. Ɛn platform bä kɔn raar thi̱n kɛ kui̱ luäk kä gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ca la tɛth lɔaac kɛn. Jɔw nɛn ku la message in go̱r wä bi wä kä community dan kɛɛliw in ca lar gaat Mayom wä nɛ. Ca lar ko̱r mëë dan ɛ cɛ yiëëth can jɛ ŋa̱c wä ko̱r wä buɔt wä kɛ di̱t thɔr mi cɔal kä Abiɛmnɔm. Ma dan ɛ ca man kɛ ni dan ci Kuoth cɛ mi gɔaa cɛ lat cɛ kɛ ɣɔr cikɛ thiɛ buɔt. Ko̱r rɛwdɛ mëë dan ɛ ci ja̱a̱ŋ kulɛ wä ben kɛ dëëni kɛ dibamni kɛ mäc tin di̱t. Ɛ jɛn ɛ ci wä kulɛ bä tekɛ ji̱ buɔ̱n da̱ŋ bärɔw tëë kɔn ɛ canɛ liŋ. Ci kɛn ɛ lar ɛ ɣöö ji̱ buɔ̱n da̱ŋ bärɔw buɔtkiɛn diaal tha̱a̱ŋkiɛn ce̱tkɛ kɛ tem dëëni mäcni tin di̱t. Ca lar ɛ kɛn ɛ ɣöö ce̱tkɛ kɛ tem dëëni mäcni tin di̱t. Tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ kɛn kɛ wuɔl lɔ̱ŋ. Ɛ kɛn mëë dan ɛ ci ko̱r mëë cɛ juɔl mëë ci naath ci kɛ rum. Kä ci ko̱r cɛ juɔl. Cɛ wee ci kɛn ɛ lar ɛ ɣöö kɛn i̱ da̱ŋ bärɔw diaal ɛ kɔn ɛ canɛ liŋ. Ci ram raandɛ naŋ cɛ wee tui̱t ciëndɛ. Cɛ ya̱a̱ndɛ wä kɔ cɛ wä kɔ wal kä chemist tin kɔn ti la duel wal private tin kɔn ti rɛy wee kä Mayom. Kɛn mi tekɛ gua̱a̱th kɛl. Kɛn gaat kɔn cɔal kɛ gaat Mayɔm, kɛn ka̱n rɛ unite ciɛ kɛ gaat kɔn tekɛ Nasir. Thilɛ kɛ kuäär mi ciek kɛ ta̱a̱ nan tekɛ gaat Nasir kɛ gaat Nasir mɛ tɛr kɛ ko̱r kɛn tɛr kɛ kuäär tekɛ kɛ kuäär in mi la kuäär White Army. Ci kɛn a lar a gɔ̱a̱n tämɛ ɣöö kɛn ni a kɛn pa̱nykiɛn ni rɛ kɔn a kualɛ cɔl ji̱ community Mayɔm. Kɛ kɛn kua telephone la ka̱n kɛ tɔ̱ kɛn. Bikɛ kulɛ yɔ̱a̱t ciëëni ko̱ kɛ ciɛ ŋa̱ckɛ kɛ ɣöö gar ŋa̱ ŋa̱ kɛ jɛn tekɛ puɔ̱tdä. Cikɛ te gua̱a̱th kɛl mi dɔ̱ŋ mi dee kɛ kulɛ luäth thi̱n a community dee ŋuan dee kɛ kulɛ dol. Dɔ̱ŋ dee ji̱ buɔ̱ɔ̱ni dee kɛ kulɛ moc kɛ ma di̱t ɛ gua̱a̱th kɛl ciɛ mɛ latkɛ kä Mayɔm kä dɔ̱ŋ dee kɛ treat gua̱a̱th kɛl. So ci kɛn a lar a gɔaa ɣöö kɛ ɣöö kɔn te kɔn rɛy riɛk kä ci nɛ yio̱w bi lɛ receive. Kɛ min ka̱p kɛ kɛ yio̱w te rɔ bakɛ thol a walɛ ciɛ ŋuandiɛn. Ci ga̱a̱c ni do̱r mi nyieny kɛ kumɛ. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ ca community ca jiök kɛn kɛ ɣöö ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa te kɔn kɛ riɛk di̱t ɛmɛ te kä Nasir ɛn tämɛ. Riɛk ɛmɛ la riɛk Wulaŋ ɛmɛ ɣöö tin kɔn ci pɛn te ni kun kɛ kui̱ Mayɔm. A kɛn i̱ ben dee luɔ̱k kɛn ba la naŋ ni kä Mayɔm kä ca gaat diaal tin kɔn ca buɔ̱ɔ̱rkiɛn ca kɛ nɛn cikɛ puɔl tha̱a̱ŋkiɛn ca rɔ jiɛc. Bakɛ wä naŋ kä Mayɔm bakɛ lɔ wä nyɔk däkä ji̱ buɔ̱ɔ̱n tin kɔn ci buɔ̱ɔ̱rkiɛn cikɛ gɔw. Kä te kɔn kɛ riɛk ɛmɛ kɛn cɛ rɔɔdɛ lot. Ca community ca lar tɛth lɔcɛ kɛn kä ca lar ɣöö yɛn i̱ diaal kɔn cia yio̱w cia kä ka̱m raar tini kun cuarɛ jɛ guic ciɛ tëë mi ci nɛy lo̱k kɔn community Buli. A jɛn guic nɛy ɛnɔmɔ ɣöö kɔn kɛ kɔn ji̱ riɛkä ca lar nɛ ca wee yio̱w kɔn mi tekɛ thi̱n. Ciɛ kɛ mɔ tekɛ thi̱n ɔ puc. Ka̱n nɛ kɛ lathä kä kä muktäb nɛn tin kɔn tin cual kɛ nɛ kɔn ti la thɔr kɛ yio̱w kɛn ko̱r riɛkdan ŋotdɛ. Ca wee kɛ te gua̱a̱th kɛl kä mi ciɛ jɛn ɛ kä ka̱n kɛ kä jakä gaat tin kɔn ɛ pay bar kä Nasir kä Wulaŋ. Kɛ ɣöö gaat kɔn a pay bar kä Wulaŋ, ɛ gör kɛ duel walä kɛn. Ɛ kɛ luäk kɛ gaat tin kɔn a te rɛy cucä. Bɛ dee luɔk ba ka̱m ni kɛ gaat ti ci buɔ̱ɔ̱rkiɛn cikɛ puɔl. Ca lar kɛn ɣöö riɛk nan te kɔn thi̱n jaathin duŋdɛ ɣöö ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ. Min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ duɔ̱n Nathɛr, ɛ duɔ̱n Wulaŋ. Kumɛ ɛn tämɛ naŋ a mäc ti di̱t kä dee kɛɛliw, dee jɛ dhɔr mi cɔal kɛ Wulaŋ. A jɛ reason ɛmɔ kä yɛn Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä jɛn duny kɛ ŋäraar ɣöö bia ŋa̱c gɔaa ɣöö gaat Mayɔm County ca lon i̱ luäk kɛ kɛn. Wä ca̱rä kɛn kɛ kɔn i̱ te rɛy riɛkä ci kɛn a lar ɣöö our contribution. Kä tɛ̈th lɔaacda ɣöö yɛn cia nam cia ku lɛl cia ku mat in ɣöö jɛn bia nɛy luäk ɣä. Kuɛ kɛ nyɔk kɛ kän kɛ yio̱w te rɔ kä la̱th kɛ kä muktäb kɛl. Ca lar kɛn ɣöö ciek kɛ ti kɔn ca thol, kä nɛy tin kɔn te kɛɛl kɛ nyimandan ni Yom Diŋ kɛ ɣöö team ɛnan ci nɛy bɛ duɔl kɛ jɛ kɛɛl ɛ team jɛl kɛɛl kɛ nyimandan ni Yom Diŋ kɛnɛ dämandan ni Moses. Ca kɛ jiök ci nɛy bi jiök luɔ̱c ɛ yio̱w nɛɛkiɛn, Nuääri. Kɛ ɣöö moc yɛn kɛ ɣöö luɔ̱c Nuääri dee ciet tɛɛ mi kun nɛy la ɣaac ni jɛ, mi kun nɛy la duec ni jɛ piny ala ɣöö cɛ rɛ mi tɛɛkɛ mi kun nɛy la tɛ̈ɛ̈n ni jɛ. Thilɛ yio̱w ti ba luɔc nɛy tin kɔn i̱ cal kɛ ji̱ yio̱o̱ni ci kɛn ɛ lar ɛ gɔaa ɣöö ta̱a̱diɛn kä muktäb ɛnan la muktäbdun ji̱n Yom Diŋ. Yɛn ɛ gaat tin kɔn luɔ̱k yɛn gaat ɛ kɛn ɛ. Jɛn puɔ̱nydɛ bɛ ciec ci nɛy kɛ lɛl duɔ̱ɔ̱r kɔn gaat Mayɔm. Ca wee kä ka̱n kɛ ba kä la kä muktäb kä mi ciɛ jɛn. Gaat kɔn te kä Wulaŋ dee pay moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ɛ kɛ naŋ kɛ tin. Ci kɛn nöm nyɔk kɛ mi lar kɛ jɛ nɛy diaal ɛn ɣöö ŋa̱cɛ jɛ ɣöö riɛk ɛmɛ ciɛ riɛk kɛɛl go̱rɛ jɛ ɣöö kɔn diaal ban tɛth thondɔɔŋni. Min di̱t inan wi̱i̱ dhɔr mi cɔal kɛ Greater Pangak ba kɔn diaal jiɛn yɛn tämɛ. Ca wee ɣöö mi tëë kɛ team mi ca rial kä ciɛ kɛ team mi kɔn thɔl kɛ yio̱w kɛn. Nɛy tin kɔn te kɛɛl kɛ nyimandan ni Green Town Live Show. Kɛ nɛy tin kɔn te kɛɛl kɛ mandan ni Mama Mual diaal. Kɛ nyimandan kɛnɛ teamdɛ min ca kulɛ kuany ala team Nuääri min te kɛɛl kɛ Yom Diŋ Biɛl. Nɛy ti tin kɔn ca nɛmɛ ca lat ɛ kɛn. A wa yɛn diaal bia ku mat kɛ kɛn kɛ nyin Mayɔm lathɛ kɛ gua̱a̱th kɛɛl. Mi wä na wä tekɛ ciöt ciɛ wä tekɛ mä cui̱t kɔn kä duŋ gan tin kɔn i̱ cal kä gan Nathɛr. Ba kä thöp ba kä ka̱m kɛ. A wa muɔ̱ny rɔ̱dan kɛ thondɔɔŋni. Mi te ran kɛ tɛn bi pay bi jak kɛn bi la ŋuam mɔ. Kɛ duɔ̱ɔ̱r di̱tdɛ. So jɔw mi ciek kɛ ɣöö nɔ jɛn a luɔ̱c a raar kä yɛn ciɛ maar diaal a kɔn guiy yɛn a gua̱a̱k ɛmɔ kä jɛn a bek ŋä kɛ ɣöö cieŋ gɔaa ni ɣöö lä na rɔ̱diɛn thuɔ̱k bi ji̱ kɛ bikɛ cieŋ a lɔr lo̱ckiɛn. Kɛ ta̱a̱ ci tekɛ nɛy mi na rɛy dola kä mäni ta̱a̱ wäärun lat kɛ jɛ ji̱ Mayɔm County kɔn nuɔ̱ɔ̱r ti kɔ̱kiɛn. Cuanɛ jɛ judge kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn ciɛ cuanɛ jɛ tɛk wrong ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ji̱ Mayɔm tɛm mi lo̱k kɛ kɛn. Ŋära mi nan ta̱a̱ rɛy dola mäni tha̱a̱ŋ nɛn kɔn ca nɛmɛ ca witness ɛ kɛn ɛn walɛ ca ŋa̱c bä ɣöö Mayɔm thilɛ mi lo̱k ɛ. Mayɔm ku contribute ni jɛn kuɔmɛ te kä Nathɛr mi di̱i̱t. Mayɔm lar ni jɛ gɔ̱a̱n ɣöö kɔn diaal a lar nɛ mani kɛn ci kɛn lar ɣöö yio̱o̱kiɛn dee kɔn ɛ ca dola kɛn ko̱n nɛy ti kɔn ruac kɛ nɛy kɛn diaal most of them te kɛ raar. So ci kɛn lar ɣöö ni yio̱o̱k tɛ kɔn dee ca thol kɛn di ka̱m gaat Mayɔm kɛn ni tämɛ tekɛ dup kɛ kɛn ba kɛ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱m bi wek kɛ kä Nathɛr kä Wulaŋ. Kɔn diaal kɛɛl ɛnɔ kɔn Nuäri diaal kɔn ɛ can nɛmɛ can ɛ jɛ tim. Jɛn an bɛ kɛ ŋa̱ raar kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Advice ɛmɛ dee kunyɛ kɛ mat jɔk kä ti diaal ɛ tɔ ɛ ɣöö kɔn. Mi lät kɔn ɛ guamɛ lat kä kɔn. Thilɛ ram mi dee kɔn mɛ yiɛn ba lar ɛ can ɛ dee thuɔl kɛ yio̱w. Kɛ yio̱w kɛn kula luaak kɔn kɛ kui̱ gan kɔn kɔn ca raan ca töl mi ca yimoc kɛ buɔt. Bɛ tekɛ duɔ̱n ba wä kɔn raan ba naŋ duel wal tin kɔn. Gua̱n dhor tin kɔn ɛ mak kɛ kɔn tin. Mi luni ɣöö cɛ dee mɛ raar duer ɣöö den ala banɛ raar kä ba lar ba yio̱w ba kɛ thol kɛ kumɛ cɛ rɔɔdɛ cɛ dik lier ɣöö jɛn bɛ kɔn na. Mi cɛ tha̱a̱ŋ kɔn cɛ kɛ la nä ti kɔn ci kään ɛ ma ba dee lual ba yi̱ŋ la gör kɛ kɛn kɛ kɔn thilɛ kɔn dee lual yalɛ kä kɔn ɛ kumɛ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ ci kɔn ku pre ni wuɔr kä ci kɔn canɛ thol i̱ yio̱w ti cuali ɣöö jɛn i̱ tëë kɛ dee mɛ käm kɔn ɛ kɛ. Ni mëë dan ɛ kuan ɛ kɛ thol i̱ yio̱w ti kän kɛ mɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱m wa kɔn ɛ mac kɛ ɣöö canɛ mac dee luäŋ kɛ kɛ ɣöö den ɛ kɛ luäŋ kɛ kɛ ɣöö di mɛy. Mä canɛ kɛ dee luäŋ kɛ kɛ ɣöö ni ɛ gua̱th kɔn wa mɛy kɔth thi̱n den ɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ kɛ. Thol kɔn ni yio̱w ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kɛ kui̱ ma di̱t ni kiɛn. Kɛnɛ yio̱w ti kɔn ɛ ba kap nɛy ti kɔn ɛ ci buɔ̱ɔ̱rkiɛn cikɛ bɛ ciɛ mëë ca kɛ naŋ kä Ethiopia ni dan. Ci nɛy ti kɔn ɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö duɔth kä Gambɛla, cikɛ duɔth kä Gambɛla, cɛ wä tɛ nɛy ti ca raath, nɛy ti kɔn ɛ bec buɔ̱ɔ̱rkiɛn ɛlɔ̱ŋ. Cɛ wä tɛ nɛy ti ca raath ti ca naŋ rɛy dhuaar mi cɔal kɛ Addis Ababa. Ɛ Addis Ababa ci kɔn wee thi̱n ciɛ tëëkɛ ram mi a thi̱n bi mi lo̱k kɔn gölä. Kɛn bi li duel wal kɛ nyin kɔn. Jɛ reason nan go̱r kɛn a thɔ̱ndɔɔŋni kä yɛn nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ Nuäri. Kä cikɛ kɔn kärɔ kä kɔn tekɛ contribution. So kɔn itin ca bi kɔn thil kɔn kum mi lät kɔn kä banɛ lät kɔn banɛ kɛ yi̱ŋ lat. Lar kɔn diaal lär mi ciek kɛ ɣöö nɔ kä jɛn ɛ bɛ kɛ ŋäraar kɛ kui̱ kä min ca lar ciɛ mandan ji̱ Mayom County. Ca lar kɛn ɣöö min te nhiamdiɛn ja thi̱n lakin ŋotdɛ. Min känɛ ni ti ciek mi nan te dhɔr mi cɔal kɛ Nathɛr ciɛ Wulaŋ. Ɛ kɛn kɔn ci nɛy yät tɛl kɛn yät ɣam ci nɛy ɛ bi mat. Ɛ wi̱c ɛn ɛmɔ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ Mayom County. Kä jɛn ta̱a̱dan kɔn Nuääri. Nuäär cɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ mat ɛ jɔk kä duɔ̱ɔ̱r. Nuäär mi tɛɛkɛ ti cɛn a cäŋ tɛŋ ŋa̱t kä tɛɛ tin la lar jɛ ta̱a̱ kä duɔ̱ɔ̱r. So cɛn a rɔ̱dan bi bɛl kä canɛ bi guic ciɛ gɔɔ dɔ̱ŋ ci community dan cɛ kɔn bi tëë ciɛ tɛɛkɛ mi cɛ lo̱k. Cuanɛ bi pier ciɛ bä kɔn i̱ di canɛ mɛ tim ko̱ Mayom känɛ bä raar bä kɔn bä lim. Thilɛ ni di ci bä raar kä community Mayom cär ni kɔn kɛ tim dan ɛ canɛ kuany bä bɛ riɛk gan bɛ guic. Ti mi nan tekɛ nyimandan ni Yom Diɛŋ kɛ nyimandan ni Nyamuɔ̱n Wur kɛ mama mual diaal ni ti ca rɔ la̱r i̱ tekɛ kɛ kɛn bikɛ wur kɛ tëk gan Nuääri. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ mi ci raan cɛ rɔɔdɛ jiɛc kä kɛn kä yɛn i̱ tin diaal dɔ̱ŋ ca nyin kun ca kɛ kɔ liak kɛ cuɛn Mayom ciek ɣöö kan ŋa̱c ɣöö te ɣöö kɛ riɛk ci riɛk cɛ ti thi̱n kä Mayom. But ciɛ man kɔn luɔ̱c kɛ ni kɔn ɣöö cikɛ pual. Dɔ̱ŋ derɛ jɛ guic ɣöö dɔ̱ŋ ci nyiri tin kɔn ci wä bɛ raar cikɛ wä ben kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ ci mac jɛn. Ɣɔn kɛ ɣöö te kɔn la̱t rɛy la̱t ni wän. Ɛ jɛn kua̱ luc ni yɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɣöö luɔcnɛ nyin kɔn luɔcnɛ kɛ kä Mayom. Ɛ, sorry, ciɛ Mayom. Luɔcnɛ nyin kɔn luɔcnɛ kɛ rɛy dhuaaran kä ŋa̱t kä. Canɛ kɛ luɔc rɛy dhuaaran kä Wulaŋ kɛnɛ Nasir. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn a bek kɛ ŋäraar cɛ bi join live. Dɔ̱ŋ bi nyimandan ni nya Yom Diɛŋ. Cɛ ni a nyuurä ni nan te ni pay ni däk piny ni ni dɔ̱ŋ ba raar kui̱diɛn mi. Bia jɔw mi ciek kɛn jɔw mɛ ba bia wä nyɔk kɛ mi liŋ yɛn. Mi tɛk kɛ ram mi cɛ yiëë kɛ cɛ kɛ dee yar mi nan. Dɔ̱ŋ cia dee liŋ a jiäk yɛn iri kɔn ca yio̱w ca kɛ thiec yɛ. Kɛ ɣöö thok puc bä kɔn te rɛydan tɛkɛ ni ti lat kɛ ŋuani jiäk kɛ kɛn. Dɔ̱ŋ dee yɛn a guic, okay, maybe Mary Nyandɔw ca wä sias ko. Jɛn ɛ kualɛ lar cɛ ŋɛ dan ɣöö ciɛ marä kɔn ji̱ Mayom bia raar. Bia raar ko kɔn bakɛ däk community in cɔalɛ community tekä kɛnɛ community lieth. Ko kɔn community tekä kɛnɛ community lieth. Ni rɛy dhuaar kä Nasir cɛ community tekä kɛnɛ community lieth. Min luɔtdä nɔ te kɔn kɛ kui̱ movement kɛl mi näk Nuääri kä ni ɛ Nuäär bä. Okay. The same kä Mayom County. So derɛ tekɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Mayom bä ti ca mi lat kɛ ji̱ Mayom ti cieŋ ti la ɣali ca yɛ nhɔk kɛ kɛn. Jɛn ɛ lar kɛ mëëdan kä jɛn nan ɛ kulɛ tekɛ mi ciek kɛ nɛmɛn tämɛ. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ, mëë ci nɛ mɔ cɛ cop ci na wä through community kɛ thilɛ mi dee mɛ lat thil ji̱ kɛ. Ca kɛ wä gɔ̱r. Bä ruac ɛmɛ ba lar yɛ gɔ̱a̱n ɣöö kɛ kɛn ti ciek kɛ kɛn ti rɔ̱ ti lat kɛ rɛy lat nan te kɔn tin thilɛ mi ci wä jiäk kä thilɛ mi ci rɔ̱ di dui̱r. Yɛn i̱ di kɔn dɔ̱ŋ bia nɛm bia wä liŋ, ŋuɔ̱n nɛ kɛ mɛ banɛ continue. Kä mi ci rial loc ciɛ kam nyam mi cɔal kɛ Nyamuɔ̱n Wur. Cu loc kä rial Nyamuɔ̱n Wur bi wä nyɔk kɛ mɛ wä jɔk koc cɛ kɛn kan naŋ kä Mayom te kɔn kɛ rial Nathɛr in kualɛ lat ɛ gaan Mayom. Te kɔn kɛ riɛk miak liep kɔn rɛy dhuaaran kä Greater Pangak. Cɛn känɛ ni pɛn thin tämɛ ŋot is still a rɛy dhuaar bä kä Bentiu dhɔr mi cal kɛ Mayandit. Tɛkɛ mac kɛlɛ mi tɔn mi ci rɔɔdɛ lath thin kän kɔn a ŋa̱c ŋot yet. Thilɛ kɔn ram mi ci thok ciɛ nööŋ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ bɛ cɛ gɔaa bä ɣöö cɛ kɔn ti̱em ɣöö banɛ tekɛ thunduk. Kɛ ɣöö ni wän la kɔn cɛ rɔ kɛ emergency kä ba kä cu wä go̱r. La ŋot dee wanɛ bä thil duɔ̱ɔ̱p mi la ŋa̱l com ni gaat dɔ̱diɛn bi gaat bi tha̱a̱ŋkiɛn bikɛ duth piny. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö lo̱ny kɛ kä tëë kän kɛ cop rɛy duëël wal. Ɛn täämɛ bä ji̱ jiök ɣöö mi ci rial ɔ ciɛ kam nyamuɔ̱n wur cu loc kä nyamuɔ̱n wur biɛ wä nyɔn nööŋ. Kä cu ji̱ guic ca cam ɛ nyamuɔ̱n wur. Ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö jɛn ba la kä thunduk ɛ nyamuɔ̱n wur. Amäni ɣöö jɛn cɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci naath cikɛ thiec thi̱n ko. Mi kän naath kän kɛ bä raar la ti̱i̱m ɛnɛn ca kuany ko jɛn tëëkɛ ti̱i̱m ca kuany ɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ. Ti̱i̱m in gui̱i̱ ti diaal ti la ti̱i̱m riɛkni ja̱a̱tin. Mi kän ti̱i̱m riɛkni kän a bä raar kän ɛ lar ɣöö ca kɔn gäŋ gua̱a̱th ɛmɛni bi ŋuɔ̱tni mi tekɛ kɛ ji̱, ji̱ ram mi te yio̱w tɔ̱ tekɛ ji̱. Inɔ bä kä ji̱ thar jiaal dee bä cakɛ nɛn bä thiaŋ bä mama Nyakuɔl bä cikɛ bä raar. Ɛn raan kä nɛy tin kɔn ɛn platform mi la duun nuɔ̱ɔ̱ri. Mi la luäk. Ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö mi tɛm mi tɔn mi ci pɛn kä raan. Thua̱a̱ wä kɛ kɛ rɔɔdun kɛɛl. Kä kɔn ɛ di can ti tiɛn i̱ yuɔr in gua̱n ti rɔ cuan a luɔc thi̱n. Thilɛ ba lɛl kɛ kɛ nɛ kɔn rɔ kɛ te kä sundukdan. Mäni ni ɣöö dɔ̱ŋ ci Kuoth malä. A cɛ kɔn lɛ nyɔɔth way forward a banɛ lɛl kɛ. So nɔmɔ jɛn a bɛ kɛ ŋäraar yɛn ciɛ marä kɔ diaal tin kɔn lɛ yɛn a guur gua̱a̱th mɛ. Luɔy ni kɔn jɔw in ca lat a ciɛ marä kɔn ji̱ Mayɔm. Cuarɛ jɛ liŋ a jiɛk thilɛ mi ti thin mi lɛl kɛ. Nyaɣan a keni bä raar mi nan. Nyam mi gɔaa keni bä raar mi nan ki rɔ luɔ̱ŋ kɛ cop. Dɔ̱ŋ ba yɛ wä brief kä group ciɛ dɔ̱ŋ bi ram mi ciɛ kɛ nyimandan ni Yom Diɛŋ ba bä raar. The same kä ji̱ bä ji̱n mama mual diaal yɛn ɛ nyaŋ ni nyamuɔ̱n wur. So kän yɛrɛ luɔ̱ŋ kɛ ben mi nan ta̱a̱ kɛ wä dee wä kä group kɛ ciaŋ a gat group dun lakin cɛ riel kɛ wä cɛ cuɔ tekɛ meeting. Ni thuɔ̱dä mi nan kɛ news cu community dan cuɛ yɔt kä cuɔ ni tekɛ meeting immediately pay ni thuɔ̱ ni din din ni. So mi cia cuɔ liŋ bä cäŋ cɛ bɛ la wä record kä ŋa̱n ni kɔn jɛn jɔw nan kɛ wä ba lar yɛ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn.